The Minister of Interior General Sheikh Rashid bin Abdullah Al Khalifa inaugurated the first international conference on alternative sanctions organized by the Ministry of Interior. The conference was attended by several ministers and officials in the fields of restorative and criminal justice and human rights from Bahrain and abroad, aiming to exchange expertise and review successful experiences in implementing alternative sanctions programs, as well as to enhance modern criminal policies in line with the principles of humane justice and community security. At the start of the conference, the Minister of Interior delivered the following speech. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب المعالي والسعادة، الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لي بداية أن أرحب بضيوفنا الأعزاء أجمل ترحيب في مملكة البحرين، مملكة النهضة والإنسان والطمأنينة والأمان، حيث نجتمع اليوم لنؤكد معا على إيماننا المشترك ببناء المجتمعات، يبدأ من الإيمان العميق بقدرات الإنسان، ومنح الفرصة لمن يستحق أن يبدأ من جديد. ولهذا جاء مؤتمرنا الدولي الأول للعقوبات البديلة لتلتقي القيم الإنسانية والتشريعات الناظمة مع الأفكار والتجارب والخبرات، وترجمتها على أرض الواقع من أجل رفع شأن الفرد وتهيئة السبل لإدماجه في محيطه المجتمعي. وإن البحرين اليوم تعيش عصر النهضة والإصلاح والإنسانية والحكمة بقيادة سيدي حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة ملك البلاد المعظم حفظه الله ورعاه. ففي هذا العهد الزاهر والذي تأصلت فيه قيم الإصلاح والروح القيادية الإنسانية، مضينا قدما بفكر جلالته المستنير في إيجاد السبل الكفيلة للحفاظ على كرامة الإنسان وحماية إرثنا الحضاري الإنساني، وتجلى ذلك في هذا المشروع الوطني النبيل، وهو برنامج العقوبات البديلة للعقوبات السالبة للحرية. الحضور الكرام، الأمر الذي أود الإشارة إليه ونحن في مستهل هذا المؤتمر هو أن العقوبة البديلة ليست مكافأة لمن يخالف القانون، وليست لمن يشكل خطراً على الناس وعلى السلم الأهلي، وإنما العقوبة البديلة بمثابة حبل النجاة لمن أدرك خطأ واختار مسار الصواب واقتنع بحياة المشاركة وتحمل مسؤوليته الوطنية. فالعقوبة البديلة مبادرة إنسانية جامعة تعزز الثقة الوطنية وتجمع العائلة والأصدقاء. إنها في الواقع ثقافة قانونية تجمع الوطن وتعزز راية الخير والصلاح. وفي إطار هذا المنطق الإنساني القانوني جاء إصدار جلالة الملك المعظم حفظه الله ورعاه لقانون العقوبات والتدابير البديلة. وقامت الحكومة الموقرة برئاسة صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن حمد آل خليفة ولي العهد رئيس مجلس الوزراء حفظه الله بترجمة التوجيهات الملكية السامية إلى خطوات عملية ومبادرات نوعية، بدءا من تطوير الأطر التشريعية ومتابعة تنفيذ العقوبات البديلة بما يضمن تحقيق أهدافها الإنسانية والقانونية، وبالشراكة مع الجهات ذات العلاقة وخصوصا النيابة العامة. الحضور الكرام، إن المبادرات الإنسانية من العقوبات البديلة وبرنامج السجون المفتوحة تعتبر نموذجا في القيادة الملهمة، والتي غايتها دوما
التوازن بين سيادة القانون والكرامة الإنسانية، باعتبار الإنسان محور التنمية، وإن كل فرد وإن تعثر بالحياة فإنه يستحق فرصة جديدة لتصويب سلوكه. كما تسهم تلك المبادرات في تطوير منظومة العدالة الجنائية ومواصلة الجهود لتعزيز اللحمة الوطنية، خاصة وأن مملكة البحرين تطبق برنامج العقوبات البديلة والسجون المفتوحة بنجاح مشهود محليا وإقليميا ودوليا. والجدير بالذكر فأن العقوبات بشكل عام تسعى إلى تحقيق مفهومي الردع العام والخاص. أما فلسفة العقوبات البديلة فهي إنسانية بمفهومها الواسع، وعقوبة في مفهومها المحدود. فالمعادلة هي كيفية إيجاد نقطة التوازن والارتكاز بين تطبيق العقوبة من جهة وخلق حالة من الإنسانية من جهة أخرى، أي أن العقوبات البديلة طمأنة النفس واستعادة ثقة الشخص بوجوده وانتمائه لوطنه وإلى أسرته، ونزع جذور السلبية التي في داخله ليصبح مواطنا صالحا وعنصرا فاعلا وآمنا، وخلق مساحات أمل لتصويب مساره وإصلاح سلوكه. وهذا ما حققناه والحمد لله، وهو الهدف الذي سعينا من أجله، ونعمل دوما على إيجاد الأطر التشريعية التي محورها إنسانية الإنسان وكرامته. الحضور الكرام، إننا ومن خلال هذا المؤتمر الدولي الأول للعقوبات البديلة، والذي نلتقي من خلاله للبحث وتبادل الخبرات والتأكيد على استمرارية هذا المشروع الحضاري الإنساني، وفي ظل ما حققته مملكة البحرين من نجاحات مشهودة والحمد لله، يسعدني في حضور هذا الجمع المبارك أن أعلن عن توجهنا في وزارة الداخلية لإنشاء مركز التميز للعقوبات البديلة والسجون المفتوحة، ليكون بإذن الله مركزاً متخصصاً في تأهيل وتدريب الكوادر العاملة على تنفيذ العقوبات، وبما يسهم في التوسع في تنفيذ هذا المشروع وتعزيز أهدافه ونشرها على كافة المستويات. وفي الختام أكرر شكري لمن يعود له الفضل والامتنان من بعد الله تعالى في تحقيق هذا التميز القانوني، سيدي حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة ملك البلاد المعظم حفظه الله ورعاه، في إطلاق هذا المشروع الوطني السامي، والذي يعد من أعمدة ومحاور مكتسباتنا الإنسانية التي يجب المحافظة عليها، وجزءاً من هويتنا البحرينية التي يكمن عمقها في الاهتمام بثروتنا الحقيقية، وهي الاستثمار في الموارد البشرية بمشاركة الجميع بمن فيهم المحكومين بعقوبات سالبة للحرية والذين استفادوا من برنامج العقوبات البديلة. كما أتوجه بخالص الشكر والتقدير للقائمين على تنظيم هذا المؤتمر، وبالأخص مدير عام الإدارة العامة لتنفيذ الأحكام والعقوبات البديلة، وإلى جميع الضباط وضباط الصف والمدنيين العاملين في الإدارة العامة على جهودهم المخلصة، والتي تعد من أهم أسباب نجاح هذا المشروع الوطني. كما أشكر كل من ساهم في نجاح هذا المؤتمر ليكون منبراً لتبادل الخبرات في إطار العمل على تطوير المنظومة الإصلاحية لمواكبة المستجدات العصرية، وبما يعود بالنفع العام على الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
documentary film was presented, highlighting the features of the reform era and the vision of His Majesty the King, as well as how the Alternative Sanctions Project and Open Prison Program have become a recognized reality and a national, regional, and international success. The opening session focused on the role of alternative sanctions in promoting a reformist approach in the criminal justice system, with speakers including the Public Prosecutor, the Minister of Justice, Islamic Affairs and Waqf, and the Director General of the General Directorate for the Execution of Judgments and Alternative Sanctions, and the ambassadors of the UK and the US to Bahrain. The Interior Minister honored the conference speakers, commending their advanced insights and ideas that contribute to enhancing the exchange of expertise and experiences. As part of the conference, the Minister and the participants toured the accompanying exhibition that showcased the objectives and achievements of the Alternative Sanctions Project, the integrated partnership system supporting it, the training and rehabilitation entities involved, and the psychological and social support provided to beneficiaries. The conference included 3 working sessions featuring ministers, specialists, and experts from Bahrain and other Arab and foreign countries. The first session highlighted the importance of efforts to reintegrate beneficiaries into society. The second addressed alternative sanctions and future challenges, and the conference concluded with a third session on criminal justice applications amid ongoing reform developments. For more on this topic, we are pleased to have with us in the studio the head of the Administrative and Financial Affairs Division at the Directorate of Alternative Sentencing, First Lieutenant Maryam Al-Tamimi. Hello and welcome, First Lieutenant. To begin with, how would you describe the importance of this international conference and what makes it significant to advancing the criminal justice system? At the beginning, we would like to express our deep appreciation to His Majesty King Hamad bin Isa Al Khalifa, the esteemed King of the Kingdom of Bahrain, and His Royal Highness Prince Salman bin Hamad Al Khalifa, the Crown Prince and the Prime Minister, for supporting the implementation of alternative sentencing in the Kingdom of Bahrain. The Kingdom of Bahrain is a pioneer example in the implementation of alternative sentencing in the region, especially in the Arab world. And today we hosted the first international conference in alternative sentencing that is a global platform to share experiences and implementations of alternative sentencing with other countries in the region.
This conference is very important in the Kingdom of Bahrain because we share our experience in the implementation of alternative sentencing, and we help other countries to implement rules and regulations regarding the community penalties. Now, in the conference today, we had different sessions, starting with the sessions sessions that talk mainly about the history of implementation in the Kingdom of Bahrain and the successful experience that the Kingdom of Bahrain had in the rehabilitating of over 8,500 beneficiaries in the alternative sentencing and establishing an open prison program. We had over 20 speeches during the conference, and we had other sessions that mainly focuses on the role of the community members, institutes and universities and private sectors as well in the implementation of alternative sentencing. And we had other sessions that focuses on other countries' implementation of alternative sentencing and their future plans as well, and the challenges that they're facing, and we help all together to find solutions so we can experience more successful implementation in the region. And what are the key successes that Bahrain has achieved in implementing the alternative sentencing system, and what factors contributed to the success of this experience? The Kingdom of Bahrain is the only country in the Arab region that have a law that regulates alternative sentencing, and we have the only open prison in the region as well. And with all that facts, we also reached to 97.5% of success in the rehabilitating of more than 8,000 beneficiaries within the alternative sentencing. And we have only 2.5 reoffending rate, which considered one of the lowest in the world. So by having all these implementations and program within the alternative sanctions with no other country to study their implementation within the region, it wasn't an easy journey. The Kingdom of Bahrain got accredited by the United States of America for the implementation of alternative sentencing as the first country outside the United States, and we got many awards related to the implementation of alternative sentencing in the Kingdom of Bahrain as well. The key of the success in the implementation in Bahrain is the support that we get from the community members and the institutes. We used to try to get the community to accept alternative sentencing like in the early of the implementation, but today we all community members and institutes, governments, private sectors try to reach the alternative sanctions directorate to collaborate and to have the ability to help other beneficiaries and to be part of this project. So this mainly is the biggest part of success that the alternative sanctions directorate and implementation is having in the region. And for now, the Alternative Sanctions Directorate is working to enhance the implementation in other countries as well. So in this conference today, we share the experience and the challenges that we went through, so the other countries don't face the same challenges, and they can find easier solution and easier path to follow, and they can get whatever they need from our experience. The Kingdom of Bahrain is open. The Alternative Sanctions Directorate is open to share the experience to all countries, as what happened today in the conference, and we welcome all countries in the region and in the Gulf to visit the Kingdom of Bahrain as they visited before, to understand the implementation and the concept of alternative sentencing, and we're welcoming them to share any
information they needed regarding the implementation of alternative sanctions, and we are very happy to help in implementing also the law in the neighbors in the Gulf. There's no wonder that Bahrain made a huge success in this field and earned the world recognition in this regard. First Lieutenant Maryam Tamimi, thank you so much for joining us. It was a pleasure. Thank you. The Minister